Tuirmai ha'u hakarak, Sua Exelénsia Vise, ha'u preokupa uitoan mós ho situasaun ne'ebé mak akontese iha suku Bebonuk, foin daudauk liubá, ne'ebé mak ita-nia señora Lourdes ho nia família enfrenta. Ha'u lakohi mete to'o desizaun tribunál nian halo nusá, halo nusá, tanba ita mós la hatene, maibé situasaun ida-ne'e ha'u hanoin ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru mós to'o ona iha ne'ebá. Ami husu ba parte governu, mais ou menus iha informasaun balu karik para ita mós bele a par. Tanba hanesan reprezentante povu, ita preokupa uitoan. Ami preokupa liután mak ho ita-nia maluk, deskulpa ha'u ko'alia iha ne'e, ita-nia deputada balu mós tun ba iha ne'ebá, ba ita perturba ita-nia ema dehan estrada ne'ebá kareta atu la'o bá mai, buat sira-ne'e hotu, ita bá istori malu iha ita-nia komunidade sira iha ne'ebá, depois ita bá tun haruka orden ba polísia halo ida-ne'e, halo ida-ne'e, ha'u hanoin situasaun hanesan ne'e ladún di'ak, ha'u preokupa. Ha'u apresia ba ita-nia maluk PNTL sira ne'ebé mak firme ho sira-nia desizaun iha terrenu, apresia mós ba ita-nia advogadu, timoroan de'it, ita mesak timoroan de'it, se buat hotu-hotu ita bele rezolve ho di'ak, di'ak liután. Maibé ami husu nafatin ba parte governu, liuliu Terras, bele servisu hamutuk ho Ministériu Justisa, ho tribunál, para ba oin bele sasán sira-ne'e bele ita diminui tiha para labele akontese buat sira-ne'e. Ha'u preokupa tanba ita-nia líder nasionál ne'ebé mak ita hotu respeita, mós bele tenke bá iha terrenu. Hanesan liuliu tan ha'u dehan ita-nia deputada ida ne'ebé maka reprezentante povu, tuir loos defende povu, maibé depois ita bá istori malu iha terrenu. Vídeo sira-ne'e virál loos. Ha'u hanoin la'ós iha Timor laran de'it, iha internasionál mós ema hotu haree kona-ba ida-ne'e. Tanba ne'e maka hanesan ohin ha'u dehan ita-nia Primeiru-Ministru tun ona direta, ami husu took governu nia hanoin ruma ka, nia buat ruma liuliu Terras kona-ba situasaun hanesan ne'e halo nusá ba. Mak ida-ne'e de'it ha'u hanoin husi ha'u. Muito obrigada, senhora Presidente. Muito bom dia. Eu gostaria de pedir 3 minutos de defesa de honra, porque hoje falaram de assunto familiar meu. A deputada Cedelizia hoje mencionou um problema da família de Bebonuk, do meu terreno de Bebonuk, onde questionou o fato de eu ter estado lá. Eu gostaria de clarificar que não estive lá. Di'ak liu ha'u ko'alia ho Tetun para a deputada Cedelizia mós komprende. Ha'u la bá hanesan deputada, ha'u bá hanesan sidadã timoroan ne'ebé na'in ba rai ne'e, tanba rai ne'e ba ha'u-nia família nian. Se ita-boot iha pergunta ruma, bele tun bá, bele husu diretu, la presiza mai, tanba ha'u hatene ita-boot ha'u-nia fans, bele hakarak temi ha'u-nia naran, ka temi ha'u iha de'it iha ne'e. Obrigadu. Maibé ida-ne'e la iha ligasaun ho Parlamentu Nasionál. Ha'u bá mós ha'u la lori nein patrimóniu Parlamentu Nasionál tun bá, nein karreta, nein buat ida bá ne'ebá, ha'u bá hanesan sidadã. Di'ak liu ita-boot preokupa ho ai-mutin ne'ebé populasaun ne'ebé tanis hela tanba ba atuasaun iha ne'ebá la loos. Ida-ne'e mak loloos sai ita-boot nia preokupasaun, lalika preokupa ho ami-nia problema privadu, tanba ida-ne'e ami bele rezolve. Muito obrigada. Ha'u mak defeza de onra. Tanba ohin ha'u la temi deputada nia naran. Deputada mak temi Cedelizia. Primeiru ha'u dehan hanesan ne'e, ha'u nunka fans ita-boot uitoan. Ita-boot nunka terus iha rai ne'e ne'e. Ita-boot goza vida hela iha Mosambike ne'e. Ó rai ukun an tiha mak ita-boot mai, ha'u bá fans ita-boot. Ha'u bá fans ita-boot ida Nurima ne'e, sorry. Ha'u fans veteranu sira karik loos, ha'u fans povu Timor karik loos, ita-boot sai husi ha'u-nia lista. Primeiru ha'u hakarak hatete hanesan ne'e. Segundu, ha'u ko'alia kona-ba señora ne'e. Tanba ita-boot sira vídeo ida virál ne'e, vídeo ne'e mak virál, ema halo mak virál. Ne'ebé ita-boot mai dehan fali atu defende ita-boot nia família, mas atuál ita-boot deputada. Wainhira ita-boot tomada de posse iha dia 22 de junho até 2028 ne'e, ne'e ita-boot deputada, mas ha'u la temi ita-boot nia naran tanba ha'u la care about you. Ha'u care about señora ida ne'ebé mak sofrimentu ne'ebá. Ne'e ka, ha'u husu ba Terras, ha'u husu ba justisa, tanba Primeiru-Ministru tun direta. Ita-boot sente an loos ne'e, ne'e mak kuandu bá terrenu ne'e halo sasán loloos. Obrigada.